السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة ان شاء الله هنحل كتاب المعاصر 2021 المنهج الجديد نيو هالو. وان شاء الله بعد ما نخلص حل كتاب المعاصر هنبتدي في شرح يونت 2 في الفيديو القادم الوحدة الثانية بإذن الله. وحدتنا الأولى زي ما احنا عارفين عنوانها كان coming home اللي هي العودة للمنزل. أول جملة معانا page 22 I saw أحمد father اللي هو أبو أحمد on his to work this morning. أنا رأيت أبو أحمد في طريقه للعمل. اسمها on his block on his way on his wire on his wide يعني واسع، واير يعني سلك، way يعني طريق، بلوك يعني يسد. طبعا في تركيبة علينا في طريقه إلى اسمها on his way يعني في طريقه إلى. تاني جملة معانا بيقول لي can you my mother for me because my phone is not working. can you text my mother mix fix try. طبعا ممكن يبعت رسالة نصية لماما يبقى can you text my mother for me because my phone isn't working لأن تليفوني مش شغال. mix يعني يخلط وفيكس يعني يصلح وتراي يعني يجرب. come and sit on this 4 people can sit on it. come and sit on this armchair اللي هو كرسي بمسند، كبر دولاب، سوفا الكنبة، chair اللي هي الكرسي. can come and sit on this 4 people can sit 4 ممكن يقعدوا عليه طبعا السوفا. I go to the bakers with my mother. أنا رحت المخبز مع my mother مع مامتي. We always buy bread every morning. احنا بنشتري خبز كل صباح. يبقى رحت معاها weekly اسبوعيا، yearly سنويا، monthly شهريا، daily. المخبز طبعا احنا بنروحه daily يعني يومي. We do the same thing every day. احنا بنعمل نفس الشيء when we are on holiday لما بنكون في الأجازة because my family likes to have a لأن عائلتنا دايما بيحبوا يكون عندهم routine نظام يومي، drink مشروب، meal وجبة، match يعني مباراة طبعا routine. Today's نقط is with my best friend شريفة and her family. today's blog المدونة، ايميل letter خطاب، interview مقابلة النهاردة مع أفضل صديقة عندي يبقى interview. I live in a of flats consisting of 12 floors. أنا عايش في عمارة تتكون من 12 دور. bag of flats block of flats stick يلصق box صندوق. طبعا عندنا في الكلمات block of flats يعني عمارة. الجملة اللي بعدها بيقول لي my mom always my breakfast makes gives does deletes طبعا يحضر makes. they don't like football مش بيحبوا كرة القدم. they not tennis. buy يشتري، spend يقضي، prefer يفضل، go يذهب طبعا prefer. my father goes to work very early بيروح العمل early so he not be home before we get up. علشان كده هو text يرسل ميلز، deals يتعامل، leaves طبعا بيغادر مبكرا يبقى leaves home. I always sit next to the same person بقعد بجوار نفس الشخص next to. in my at school في my lessons في دروسي، في ways طرق، routines حياتي اليومية، weekends طبعا lesson. this sells delicious bread and cakes. this butchers الجزار، bakers المخبز، chemist صيدلي، grocers البجال بيبيع delicious bread خبز وكيكس يبقى البيكرز. cooking food is one of my طهي الطعام ده interests اهتمامات، subjects مواد، texts نصوص، blocks عمارات طبعا interests. not Saturdays I always drive my children to the park. Saturdays أيام الأسبوع بتاخد on at in for طبعا on. my mother wants me to help with the housework. يساعدها في عمل housework. give dive help do طبعا help her. Salma always to school early gets talks wants studies طبعا gets to school تصل إلى المدرسة early يعني مبكرا.
هندخل على القواعد. اول جمله معانا بيقول لي مريم often غالبا TV in bed. often من الكلمات دالة على البريزنت سيمبل مضارع بسيط، ومريم مفرد يبقى عايزين هنا فعل به اس. watch watches watching is watching طبعا watches. حمدي drink coffee for breakfast. doesn't don't isn't hasn't كلهم نفي المضارع البسيط طبعا بيتنفى ب don't و doesn't. حمدي مفرد يبقى هننفي ب doesn't. does Dina get to school by bus بالأتوبيس يبقى متى بالأتوبيس. من هو من بالأتوبيس. كيف تذهب بالأتوبيس. why لماذا طبعا how. my cousins ولاد عمي text me they text me every day كل يوم يبقى sometimes أحيانا usually عادة never أبدا always دائما طبعا كل يوم يبقى ده حاجة always. I note my homework before I have my dinner. I usually do ولا do usually does usually طبعا الاي في اختيارين مستبعدين اللي فيهم does. طيب usually do ولا do usually طبعا الكلمات الدالة على المضارع البسيط اللي هي ظروف الدرجة او التكرار بتيجي قبل الفعل يبقى usually do مش do usually. يا اما يكون في الجملة verb to be يعني زي am او is او are اقول he is always he is usually. not you live in a block of flats or somewhere else عايش في عمارة او مكان اخر. does you live are you live do you live have طبعا اليو بيعامل معاملة الجمع يبقى نستخدم do. not Mr. Brown works on Sundays. yes he does نعم هو يعمل. is does did has بيسأل هنا رد ب does يبقى هنسأل ب does. they always هم دائما a lot of noise بيعملوا ضوضاء. make are making are going to make طبعا عندي هنا always والزي هنا طبعا مع علامات الجمع يبقى they make. how do you go to school 5 times a week 5 مرات في الأسبوع يبقى كم مرة. how many how much how often how long طبعا how often. ready for the exam ready يعني جاهز للامتحان. yes I am هنا يبقى دي I am كانت ايه. are we do you are they are you طبعا are you بتحول ل I am. they not talk at the classroom to listen carefully. they aren't they don't they do they doesn't الزي بيعامل معاملة الجمع يبقى هننفي ب don't. do you get up early every day هل بتستيقظ مبكرا. yes I بيسأل بدو يبقى هنرد بدو يبقى yes I do. read and correct هنا هنقرا وهنصحح الخطأ. you always don't get up at 11 o'clock احنا طبعا قلنا هنا الجملة طبعا منفية يبقى always هتيجي بعدها يبقى they don't هتيجي في الأول و always تيجي بعدها. what does you do to have fun طبعا اليو بيعمل معاملات الجمع يبقى do. I often listens في هنا s والI جمع يبقى listen بس. do مريم جمع يبقى does مريم. what exercise التمرينات do you doing every week الدو بيجي بعدها المصدر لازم يبقى do. I play sometimes طبعا مش مترتبة I sometimes أنا أحيانا play I sometimes play أنا أحيانا بلعب. does he like كشري yes he is بيسأل ب does يبقى هنرد ب does. she always gets up early at the weekend she always gets up at 3 p.m. طبعا يبقى هنا she never أبدا. what time do your first lesson starts الدرس ده مفرد يبقى does درسك هيبدأ الساعة كام. هنا هنعمل تصحيح للفيرب اللي بين القوسين. الفيرب ده عايزين نصححه ونعمله correct. the sun never rises at night تشرق في المساء. sun مفرد يبقى هنا rise هنعمله مضارع بسيط هيبقى rises لأن احنا مع المفرد بنضيف s أو es. what you do every Friday دي معمولة طبعا سؤال يبقى what do you do ماذا أنت تفعل. باسم not like cheese عايزين ننفي يبقى باسم doesn't like لا يحب مصدر. دكتور وفاء get up late تستيقظ متأخر يبقى gets عشان مفرد. how often you visit طيب هنا محتاجين علامة استفهام في سؤال يبقى how often يا إما do يا does اليو ياخد do you visit كم مرة أنت بتزور your uncle يعني أنت بتزور عمك أو خالك.
وصلنا الأول تمرين على lesson 1 and 2. ده طبعا استماع كان موجود في أولى اعدادي. يلا كده أسمعكم وانتوا حاولوا تحلوا مع نفسكم. Today's interview is about Sharifa and her family. Sharifa is my best friend. There are 5 people in Sharifa's family. Sharifa's family get up at 6:30 in the morning. 6:30 in the morning يعني بيستيقظوا تقريبا الساعة 6:30 صباحا. أول سؤال What is this interview about؟ الانترفيو ده عن ايه؟ شريفا's neighbors جيرانها، شريفا's and her family هي وعيلتها، شريفا's friends طبعا هي والفاميلي. شريفة is my best niece بنت الأخت، aunt خالة، sister أخت، friend صديقة طبعا صديقة. How many people are there in شريفا's family؟ كم عدد الأفراد؟ 5. They get up بيستيقظوا الساعة كام؟ 6 6:30 7 8 طبعا 6:30. السؤال الثاني عندنا ديالوج، عندنا محادثة. لين ورقية can I ask you some question؟ ممكن أسألك بعض الأسئلة. ردت عليها وسألتها أول سؤال، يبقى ممكن نقول لها هنا yes of course بالطبع أو بالتأكيد. ثالث سؤال لها I get up at 6:30 بقوم الساعة 6:30. ده وقت، يبقى هنقول what time أو when. get فعل ليس بيس هنسأل بدو. اللي مش بيعرف يحل محادثة في فيديو في القناة عن كيفية حل محادثة لازم نتفرج عليه. get up هنجيب له do والاي يحول إلى يو والمصدر من get up هو يبقى when do you get up. وممكن أقول what time do you get up. لازم نشوف الفيديو يا سنة تانية موجود في القناة اسمه كيفية حل محادثة. تسأل هنا سؤال I usually cook breakfast before going to school. أنا عادة بعمل الفطار قبل ما أروح المدرسة. يبقى ممكن تقول لها ماذا تفعلي قبل ما تروحي المدرسة. ممكن نقول what do you يفعل يعني do. what do you do before قبل going to school. ماذا تفعلين قبل الذهاب للمدرسة. سألتها سألت لها yes I sometimes listen to music. أنا أحيانا بسمع موسيقى. لما بنلاقي اسم نو بنشيلها وبنسأل يا بدو يا بداز. listen فعل ليس بيس يبقى do you وأكمل الجملة الآخر listen to music on وماي هتبقى your way to school. نقول تاني do you listen to music on your way to school. هل بتسمعي موسيقى في طريقك للمدرسة؟ قالت yes. What activity do you do every week؟ النشاط اللي انت بتعمليه كل اسبوع. مثلا I listen to music I play بلعب فوتبول play sports بمارس رياضة. في فيديو سنة تانية موجود في القناة اسمه كيفية حل محادثة لازم نتفرج عليه علشان الموضوع يبقى سهل بالنسبة لنا وهيجي بالتدريب ما نقلقش خالص على موضوع حل المحادثات. اللي تشوز What do you do to not fun؟ I play chess. يستمتع make fun have fun try fun cry يبكي يحاول have fun اللي هو طبعا يستمتع. I prefer sitting on أنا بستمتع بالجلوس على it's more comfortable than the chair أريح من الكرسي. سوفا الكنبة seat المقعد table الترابيزة mat السجادة طبعا سوفا اللي هي الكنبة. Last week الأسبوع الماضي I had a قرآن with دكتور مجدي يعقوب. عملت subject مادة ايميل interview مقابلة بوستر يعني اعلان طبعا عملنا interview. My friends every evening is one of my interests. doing my friends text my friends reading my friends playing طبعا يرسل رسالة نصية text. I much time reading on the sofa yesterday. spent caught played went طبعا يقضي يعني spent. Egypt is the most important in Africa. village city country island طبعا مصر تعتبر country ولا قرية ولا مدينة ولا جزيرة. At we have our sandwiches and play in the playground. في البريك في الفسحة في الكلاس في الفصل في التايم تيبل في الجدول في الليسن في الحصة بنتناول سندوتشات وبنلعب يبقى في البريك. What do شريفة and her dad in the evening؟ do يبقى محتاجين هنا طبعا infinitive مصدر. did does doing do طبعا do. My parents الوالدين
drink tea with meals. It's not healthy habit. مش عادة صحية. My parents always, usually, often, never يشربوا شاي with meals. طبعا إنها ليست عادة صحية، يبقى طبعا هم هنا، يبقى طبعا عندي هنا never. People usually work on Fridays. Don't, aren't, haven't, doesn't. مضارع بسيط عشان usually. people بيعامل معاملة الجمع plural noun يبقى don't. My mother cooks always delicious food. هنعكس طبعا، هتبقى always في الأول وبعد كده cooks. We don't speaking loudly in class. don't بيجي بعدها المصدر يبقى we don't speak. Does you like اليو جمع يبقى do. Where often اسمها how often. يعني ايه how often؟ يعني كم عدد المرات. السؤال اللي بعده بيقول لي عايزين نعمل correct للفعل اللي بين القوسين. do the children cry. الأطفال طبعا أو the child سوري الطفل هياخد does علشان مفرد. it never rain. it مفرد يبقى rains تمطر in summer. he often do اللي هي مفرد يبقى does، لازم نحط الفعل s أو yes. he not smoke هو لا يدخن اللي هي بتتنفى ب doesn't مش بنوت، والسموك هيبقى زي ما هو عشان do و does بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر، يبقى he doesn't smoke. my mom always make us happy بتخلينا سعداء. ماما مفرد يبقى makes، هنضيف للفعل s. هنا عندي write a paragraph 9 to 90 كلمة what you and your family do on holidays. انت وعائلتك بتعملوا ايه في الاجازات. وفي فيديو في القناه احنا شارحين فيه ازاي نكتب باراجراف بطريقه سهله وبسيطه بدون اي تعقيد، برضو موجوده في قائمه تشغيل، والموضوعات دي ان شاء الله كلها هنجهزها وننزلها مع بعضها في فيديو واحد. روبرتا feels when some men take their father from their home. روبرتا دي بتاعت القصه بتاعت the railway children اطفال السكه الحديد. happy كانت سعيده. terrible يعني سيء. excited متحمس. proud يعني فخور طبعا. feels terrible يعني شعرت شعور very bad سيء جدا. their new house is in the country. منزلهم الجديد في الكانتري. near a railway line خط سكة حديد. letter خطاب. number رقم. house منزل طبعا railway line. the farmer doesn't need to الفلاح لا يريد his goats in the summer as they can find their own food in the mountains. لا يريد ان هم mind يمانع. send يرسل. feed يطعم. lend يسلف طبعا feed يطعم الجوتس الموجودين معاه. my uncle has a in his garden and he uses it to water عشان يروي his plants every evening. عنده تاب حنفية لاب ناب تاب طبعا اللي هي صنبور أو حنفية. أو on سوري معلش on a or an day Reem gets up استيقظت goes to school راحت المدرسة and then helps her mother in the kitchen. في يوم terrible سيء. attractive جذاب. intelligent ذكي. typical يعني يوم معتاد. typical. حسن forgot to bring any food for the picnic. حسن نسي ان هو يحضر اي طعام للنزهة او الرحلة اللي هم طالعينها. but he can not our food هو يستطيع ان هو divided قسمه. share يتشارك. deliver يسلم. read يقرأ طبعا يتشارك معانا الطعام يبقى share. I live in a city but my grandparents live in a small in the country. عايشين في small ايه؟ هما انا عايش في مدينة والاجداد عايشين في village قرية. island جزيرة. playground ملعب. court يعني ساحة طبعا قرية. the place where people go when they do something wrong. المكان اللي الناس بتروحه لما تعمل حاجة wrong خطأ. ده اسمه school مدرسة. hospital مستشفى. prison sing factory مصنع. prison. shall I help you your books? no thanks. carry أحمل. try يجرب. cry يبكي. hurry يسرع طبعا يحمل يعني carry. it has a large full of flowers and trees مليئة بالورود والأزهار والأشجار. garden حديقة. fountain نافورة. time وقت. factory مصنع طبعا garden. she helps her mother هي بتساعد مامتها. feed the on the farm. hippos فرس النهر. fox الثعلب. goats الماعز. fish السمك طبعا goats. the family is so happy to be again at last. العائلة كانوا سعداء ان هم يكونوا نقط مع بعض تاني. together. other always alone طبعا معا يعني together.
The old man's note gives me more أعطاني more information about his life. The old man's box letter profile email طبعا البروفايل بتاعه اداني معلومات عن حياته. My are fathers and mothers of my parents. Grandchildren, grandparents, parents, cousin طبعا grandparents. He الأزهر park as a good place for a picnic. He stayed مكث traveled started suggested. هو اقترح حديقة الأزهر لنقضي اقترح يعني suggest نقضي فيها الأجازة. I did a or an about the dinosaurs online for science lesson. article مقالة research بحث picnic profile طبعا عملت research يعني عملت بحث عن الديناصورات. They travel to many countries to have a lot of بيسافروا بلاد كتيرة علشان يمروا بادفنتشرز مغامرات gardens حدائق roads طرق lives طبعا adventures. The police took the thief away his home to prison. يأخذ بعيدا اسمها take away from add to on طبعا take away from. When you do something not you should say sorry. لما تعمل حاجة نقط شيء ما نقط لازم تقول sorry. good جيدة wrong خطأ nice لطيفة fine طبعا wrong. Don't forget لا تنسى your homework tomorrow it's important. Don't forget بيجي بعدها to المصدر to brings to bringing طبعا to bring. هي don't forget بيجي بعدها to الانفينيتيف موجودة في النوتس. You should be careful the knife of to with on لازم تكون حريص مع السكينة وانت بتستخدمها. الجملة اللي بعدها بيقول لي have you a watermelon grandma gets got getting طبعا يملك أو عنده اسمها have got. Of course you can to my house later كان بيجي بعدها الانفينيتيف الفعل في المصدر comes came coming come. shall I بيجي برضو بعدها الانفينيتيف المصدر brought يحضر bring المصدر bring. You got that game called odd one out استخرج حاجة غريبة got do you got can have did طبعا have. not I have a glass of water please ممكن تجيب لي كوباية مية من فضلك اللي بتستخدم في الطلب بعدها can I have I have did I have had I have طبعا can I have. not we eat here حسن yes that's a good idea ممكن نقعد ناكل هنا ده اقتراح have where are shall طبعا طلب shall. has he got an umbrella no he طالما قال لي no he يبقى no he can't بيسأل بهاز hasn't doesn't have doesn't طبعا hasn't. can you carry this heavy box ممكن تشيل الصندوق ده no I بيسأل بكان يبقى رد بmust should بكان طبعا can. what shall I قلنا مصدر did does done do طبعا do. not you help him with homework ممكن تساعده have can does are طبعا can هي اللي بتستخدم في الطلب. have your father got a computer الفادر ما ياخدش have طبعا الأب مفرد هياخد has. shall I help you to cut it shall بيجي بعدها مصدر يبقى help. can we sit next to the window no you يسأل بكان يبقى can. what has he got what have. no you can طبعا no you can't لا تستطيع. ice cream isn't good for you الايس كريم مش حلو ليك. what have you what have you got. shall سلمى رايدة كامل no she can't بيجاوب بكانت يبقى can. shall we going يبقى بعدها المصدر يبقى go. have you get طبعا هتبقى have you got قال له هنا no I haven't يبقى have you got a bike هل انت عندك بايك. I shall get you a drink يبقى shall I get you a drink. can I have. shall we play قلنا shall بيجي معاها مصدر يبقى shall we play. عندي هنا محادثة على الدرس الثالث والرابع علي وتامر. علي بيقول لتامر I moved to a new house. تامر أنا انتقلت لمنزل جديد يا تامر. قال له a new house منزل جديد وسأله سؤال قال له it's in Alexandria by the sea يبقى قال له أين يعني where. عايزين فعل مساعد عندنا هنا is يبقى where is it أين هو.
fantastic. سأله سؤال قال له I moved there a month ago. أنا رحت من شهر، يبقى متى يعني when. عايزين فعل مساعد. moved فعل ماضي هنجيب له did، والآي يحول إلى you، والمصدر من moved move. متى أنت تحركت there؟ أنت إمتى انتقلت اللي عايش هناك؟ قال له أنا اتحركت من شهر تقريبا. قال له حاجة، قال له yes it's a large house. إنه منزل كبير. هنعزف الياس ونقول له is it large أو is it big. هل هو كبير؟ قال له طبعا. do you like flowers؟ أنت بتحب الورد؟ قال له حاجة، قال له my favorite hobby is planting flowers. يبقى قال له sure أو قال له yes I do. and you، طب وأنت؟ قال له حاجة، قال له where do you practice football؟ يبقى هنا قال له I like، أنا بحب كرة القدم، يعني I like football. قال له طيب أنت بتمارسها فين؟ ممكن طبعا أقول له at the club أو I practice it at the club لو أنا عايز أجاوب أو حابب أجاوب إجابة كاملة. ندخل على سؤال اللي تشوز اختيار. أول حاجة بيقول لي I like your dress. أنا حابب الفستان. it's ugly قبيح. bad سيء. terrible سيء جدا. attractive جذاب طبعا. our English teacher مدرس الإنجليش is a or an person he helps us a lot. بيساعدنا كتير. يبقى هو unkind غير طيب، ولا kind، ولا evil شرير، ولا bad سيء؟ طبعا kind. the opposite of beautiful عكس beautiful is funny مضحك. happy سعيد. busy مشغول. ugly قبيح طبعا ugly يعني قبيح. give us milk and meat بيدينا لحمة ولبن. lions الأسد. giraffes الزرافة. chickens الفراخ. goats الماعز طبعا. this week we are going on in الأزهر بارك في حديقة الايه؟ الأزهر. احنا هنعمل بيكنيك، نزهة خلوية. flight رحلة طيران، وفويج رحلة في البحر. journey رحلة طويلة طبعا بيكنيك. my friend سامح had a lot of in the mountains عمل ايه في الجبال؟ interviews مقابلات صحفية. adventures مغامرات. meetings اجتماعات. matches مباريات طبعا مغامرات يعني adventures. how did you feel كيف شعرت when you not to the new house؟ so moved carried told طبعا لما انتقلت يعني moved. has أحمد a lot of flowers؟ yes he has. gets getting got طبعا يملك يعني have got. shall we to the beach tomorrow؟ shall محتاجة مصدر يبقى go. has حبيبة got a pen؟ no she بيسأل بهاز يبقى هنجاوب ب didn't. doesn't بكان طبعا بهازن't جملة سهلة. shall I brought اللي يحضر you some water. عايزين مصدر من brought اللي هو bring يعني يحضر يا سنة تانية. have you got have I asked you some question please؟ طبعا هنا بيطلب منه. ممكن نقول can وممكن نقول shall. do we go swimming؟ it's a good idea. هل يمكننا؟ انها فكرة جيدة. الاقتراح يبقى shall. الدرس الخامس والسادس بيقول لي A is a large cupboard in which you put in your clothes. دولاب بنضع فيه الملابس. fridge wardrobe drawer chest طبعا wardrobe اللي هو دولاب خاص بالملابس. we use to cover the floors بنغطي الأرض. carpet سجاد. curtains ستارة. drawers clothes طبعا اللي بتغطي بيها الأرضية طبعا الكاربت السجادة. we can put some of your clothes ممكن تحط ملابسك in this chest of اسمه chest of A chest of windows of armchairs of basins of drawers طبعا اللي هو chest of drawers اللي هو بيكون عندنا في البيت اللي هو مجموعة من الأدراج. دولاب مليان أدراج. we have on this window to protect us from harmful rays أشعة ضارة of the sun. يبقى عندنا على الشباك اللي بيتحط على الشباك carpets سجادة. curtains ستاير. mats اللي هي السجادة اللي بتفرش في الأرض. bells يعني جرس طبعا. curtain يعني ستائر. in the bathroom في الحمام we have a ceramic to wash your face in. basin washer shower mirror طبعا احنا بيكون عندنا basin اللي هو الحوض. A is a piece of glass قطعة من الزجاج that you can look at and see yourself بتشوف نفسك فيها. pool glass cup mirror اللي هي المراية. when they open the curtains لما بيفتحوا الستائر there is always lots of in the room. moon sunlight darkness study بيدخل ضوء شمس sunlight. I would love to visit أنا حابب إن أنا أزور the nature not near الفيوم. preserves reserves deserves طبعا المحميات اللي هي reserves. in my bedroom
في غرفتي there is a gray رمادي I sit and read my book there. cupboard wardrobe armchair mirror طبعا عندنا armchair اللي هو كرسي بمسند. الفيوم is a large city مدينة كبيرة with beautiful nature reserves nearby near next up طبعا nearby. The policeman asked me to give a full of the thief description وصف revision مراجعة review مقال نقدي description. What's your I am Egyptian nationality يا ترى دي جنسية address عنوان subject مادة birthday عيد ميلاد طبعا nationality. There is a colorful carpet on the في سجادة ملونة جميلة على الفلات cushions على الهول على الفلور طبعا على الأرضية. We always talk online بنتكلم online. He is my classmate زميل دراسة بين friend صديق مراسلة partner شريك brother طبعا بين friend اللي هو صديق المراسلة. I like to sleep with curtains أنا بحب أنام with curtains not the air is fresh happy closed open lively بحب أنام والستاير مفتوحة open. There is a breakfast after the first lesson I eat my sandwiches in it listen break class play طبعا break في الفسحة. My house is not far from my school منزلنا مش بعيد. The school is a short from my house picnic walk talk look طبعا المدرسة بتاعتنا walk نتمشى نوصل بسرعة. I get up early wash my face and get for school يرتدي ملابسه get dressed get reserved get slept get walked طبعا get dressed اللي هو يرتدي ملابسه. يلا كده اسمعكم الاستماع ونحاول نحله مع بعض. Sam is sending an email to Dan from Germany. In Germany school starts very early المدرسة بتبدأ بدري. So Sam doesn't have breakfast before school. In Sam's school في مدرسة سام they have 8 lessons every day. They have 8 lessons every day يعني هما بيكون عندهم تحديدا 8 دروس كل يوم. أول سؤال معانا بيقول لي not is sending an email to Dan اللي باعت الإيميل ده مين؟ سام. Sam is from سام منين؟ من بريطن من جيرماني من فرنسا من أمريكا طبعا من جيرماني. Sam doesn't have before school مش بيلحق dinner يتعشى lunch breakfast طبعا يتناول إفطار. In Sam's school في مدرسة سام they have lessons every day بيكون عندهم 8 lessons 8 دروس. The curtains الستائر not the painting and the bed they are the same color deal trade play match طبعا the curtains match يعني ماشية مع الدهان ومع السرير. My favorite are math and English دول subjects مواد sports رياضات hobbies هوايات interests اهتمامات طبعا دول subject. You can see yourself in the ممكن تشوف نفسك في السوفا bookshelf mirror carpet طبعا في المراية. Can I knock the door please this much noise في ضوضاء كتير يبقى open closed clap take طبعا close يعني ممكن تقفل. This bag is mine الحقيبة دي بتاعتي. It not to me works brings traits belongs طبعا تخصني. It's good to do some exercise انت تعمل تمرينات in the morning في الصباح. Tool idea equipment factory طبعا idea. This shop sells good ice cream هذا المحل بيبيع ايس كريم جيد. My dad always not me some at the weekend brings يحضر drinks يشرب eats drives طبعا brings. آخر جملة there is a lamp to the desk next behind back front طبعا اللي بتاخد to next to يعني بجوار. The bed is in front of the wardrobe السرير أمام الدولاب. This means that the bed is not the wardrobe. Next opposite behind before يبقى عكسه يبقى خلفه. I play computer games my brother at from with to مع أخي يبقى with. The sofa is next up next طبعا بتاخد حرف الجر to. Thank you to being my best friend to مصدر to be. At Saturdays أيام الأسبوع قلنا بتاخد on. There are 2 beds
on the room طبعا in the room. وده عندنا السؤال الأخير ايميل ومحلول في آخر الكتاب. وإن شاء الله احنا في فيديو في القناة وهنشرح ازاي نعمل ايميل بالطريقة الجديدة للي مش عارف. وكان في فيديو موجود برضو في القناة في قائمة التشغيل اللي عايز يتعلم ازاي يعمل ايميل أو باراجراف ب90 كلمة بطريقة سهلة خالص. وصلنا هنا طبعا لأول اختبار كامل على يونت 1، وطبعا ده لسه ما نزلتش مواصفات امتحان السنة دي، فده حاجات قريبة من امتحان السنة اللي فاتت. لما المواصفات تنزل هبلغكم على طول. يلا كده اسمعكم listen. My name is Shahana. I am from India. I live in a village with my family. I share a room with my sister. We all get up early. We all get up early يعني احنا كلنا بنقوم بدري. Shahana is from China, Egypt, India, Pakistan, India. Shahana shares a room with her. بتتشارك الغرفة مع السيستر. Shahana lives in a village, city, country, island, village. Shahana's family get up بيستيقظوا مبكرا early. السؤال اللي بعده عندنا سؤال الديالوج. عندنا هنا محادثة. أيمن وأشرف. هاي أشرف. Where do you live؟ هاي أيمن، ازيك يا أيمن؟ قال له عايش حاجة، قال له a village في القرية وفي علامة تعجب، يبقى قال له I live in a village، أنا عايش في قرية. سأله سؤال قال له إن قليوبية governorate في محافظة القليوبية، يبقى قال له أين؟ where do you live أو where is it؟ هي فين؟ is it quiet there؟ هل هناك الدنيا هادية؟ قال له حاجة، قال له there is no noise، يبقى طبعا قال له yes، ونعكس yes it is. سأله سؤال قال له with my family، يبقى أنت عايش مع مين؟ يبقى who do you يعيش يعني إيه live ومع يعني with. قال له with my family. I have two brothers and a sister. أنا عندي أخين وأخت، يبقى قال له how many كم عدد البراذرز and sisters الإخوات البنات do you have. أنت عندك كم أخ وكم أخت؟ عندي قطعة my name is هيثم and this is my house وهذا منزلي. My house is quite big إلى حد ما big يعني كبير. It has got two floors في دورين a ground floor دور أرضي and a first floor ودور أول. It has also إنه اللي هو المنزل طبعا got an attic في غرفة في السطوح and a basement وبدروم. On the ground floor في الدور الأرضي there is a hall في صالة kitchen مطبخ living room وغرفة معيشة a big dining room وغرفة تناول الطعام and a toilet وحمام. On the first floor there are 3 bedrooms. في أول دور في 3 غرف نوم. 1 bathroom حمام and a big corridor وترجة كبيرة. My bedroom is between my parents' bedroom. غرفتي في الوسط بين غرفة الوالدين and the bathroom والحمام. My sister's bedroom غرفة أختي is in front of mine أمام غرفتي. I love my bedroom أنا بحب my bedroom but I also like the attic بحب الغرفة اللي في السطوح. In the attic I keep some of my books أنا شايل فيها كتب and my old toys وtoys يعني الألعاب القديمة بتاعتي. I like to spend my time there بحب أقضي وقتي هناك because it's a large خدنا كلمة large اللي هي تساوي very big كبيرة and there is a big sofa وفي كنبة كبيرة هناك. There where I sometimes take a nap و take a nap يعني أخذ قيلولة يعني أحيانا أنا بحب أريح هناك. In the basement we keep the washing machine احنا في البدروم حاطين الغسالة the drying machine والحاجة اللي بتنشف and the all things. At the back of the house في المنزل من الخلف there is also the garage where my parents park the family car العربية هناك and a lovely garden وحديقة رائعة with many green spaces وفي مساحات كبيرة flowers ورد 2 swings and a swimming pool والسوينج اللي هي المرجيحة swimming pool حمام سباحة. I love my house so much أنا بحب منزلنا جدا. It's very comfortable إنه مريح جدا. أول سؤال what is the best title ما هو أفضل title يعني أفضل عنوان للقطعة اللي احنا شايفينها. طبعا بالتالي أفضل عنوان my house أو my room اللي هي غرفتي. Why do you think هيثم likes the attic ليه بيحب الاتيك؟ ممكن نقول because زي ما هو قال هو شايل ايه هناك he keeps لأن هو شايل box كتبه هناك
وايه تاني and toys. وممكن نقول انها it's so large انها كبيرة. What does underline it؟ كلمة it بتشير لمين؟ طبعا بتشير للمنزل كله، يبقى احنا ممكن نقول هيثم's، حط apostrophe s ونكتب كلمة منزل house. The opposite of the underlined word large، عكس كلمة large اللي احنا قلنا very big is wide, long, small. sad طبعا صغير small. The toilet is in the التويلت الحمام فين؟ في الهول في الصالة، ولا في الجراوند فلور في الدور الأرضي، ولا في الفيرست فلور، ولا في البيسمنت في البدروم؟ طبعا في الجراوند فلور. There are two in the garden. الحديقة فيها 2 ايه؟ slides, bathrooms, swings, pool, swings. السؤال اللي بعده أول جملة بيقول لي I don't have coffee before breakfast. before is the opposite. before عكسها back, after, next, last طبعا after قبل وبعد. I the bus to school every day. take the bus, have, feed, share طبعا take. My friend is sending me a message on my phone. research, text, picnic, street طبعا text يعني رسالة نصية. criminals المجرمين must be sent to لازم يروحوا اليونيفرسيتي الجامعة hospital مستشفى prison school طبعا السجن. The word attractive جذاب means ugly, beautiful, dirty, terrible طبعا beautiful. Every bathroom كل حمام should have a to wash in it. basin, حوض, basket, pencil, rubber مطاط أو استيك طبعا basin. You can see yourself in them ممكن تشوف نفسك في الوردروب في اللامب في الميرور في الكبر طبعا mirror. Children always a lot of water مضارع بسيط لأطفال جامع يبقى فعل ليس بيس يبقى drink. Where does شهانة as in مصدر lives living to live طبعا live. Your father got a computer. yes he has يبقى سألنا بهاف ولا بهاز ولا بداز ولا بدو طبعا has. السؤال اللي بعده بيقول لي نعمل تصحيح خطأ. Do you like football؟ طبعا do بيبقى معناها المصدر يبقى like بس. My mom get ماما مفرد يبقى gets. شهانة not live شهانة مفرد يبقى شهانة doesn't. لو هننفي شهانة doesn't live لا تعيش. Do you got that game علي يبقى ممكن نقول طبعا have you got that game علي هل أنت تملك هذه اللعبة. She gets up early and have breakfast طبعا has عشان she مفرد. We have got. أليكس اسكندرية أو واحد اسمه أليكس سوري معلش walk to school walks. Jim works usually حليناها كتير طبعا usually works لأن ظروف الدرجة بتيجي قبل الفعل. وآخر حاجة الباراجراف عنها home you want to live بتجاوب في نهاية كتاب. وبكده نكون وصلنا لحل يونت 1 الوحدة الأولى في المعاصر. انتظرونا إن شاء الله في حل باقي الكتاب في الفيديوهات القادمة مع تمنياتي بدوام النجاح والتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.